Fi wedi mynd drop drot i bentre hiraf Sir Gâr heddi, Llanllwni, ac fel y porthmyn gynt dwi'n troedio'r hewl yn yr un hen ffordd. Good thing. Ah, 'na ni, diwedd y daith i ti, Pony. Wi yma yn nhafarn yr wthnos wthnos yma, y Talar, Llanllwni. Wi'n mynd mewn i weld be' sy mlan. Nei di edrych ar ôl 'wn i fi? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Reit, dwi'n mynd mewn i weld. Shwd 'ych chi ponis? Ers 1626 mae pobl sychedig yr ardal wedi galw heibio'r dafarn yma am ddrinc bach. Ie, tipyn o oedran. Ac erbyn hyn, James a Nia Knox sy'n estyn croeso cynnes. Chi sy'n rhedeg y dafarn yma, ers faint chi 'di bod yma? A ni 'di bod myn ers tri mis. Tri mis, felly chi cywion bach newydd cychwyn ar y daith. Ydych chi 'di redeg tafarn o'r bla'n de? Na, ni 'di rhedeg y clwb golff yn Llangybi o bla'n am tri blwyddyn, so... Sut chi'n ffindo hyd yn hyn? Fantastic. Joio. Grêt. A ma' ma' hwn yn edrych yn dafarn falle bach mwy traddodiadol na clwb golff. Yn bach ydi. Chi'n gwbod ychydig bach o'r hanes? Blynydde nôl yym o'dd drofers arfer galw hibo fan 'yn ar fel pit stop de cyn i nw dr- mynd ar yy... Des i ar gefn ceffyl fi'n gwbo ie ie ie. Ie cyn myn' â yy stoc nw i'r mart dros mynydd Llanllwni. A wedyn sa hwnna'n digwydd cymaint dyddie 'ma? Na dim rili. Ma' pobol yn dod mewn ceir a pods a pethe erbyn hyn. Ie. A wedyn James ti sy'n coginio fan 'yn yfe? Ydw ie ie. Ti flat out neud bwyd pob dydd neu? Bob bob dydd prynawn a yn yn y nos so ie. A wedyn ma' casgliad da iawn gennych chi o'r spirits a back shelf a'r yy spoto'r whiskies 'ma. O's 'na cwpwl o punters lleol yn dod yma a sypa'r rein yn hwyr fil nos? O yn bach o's. Wel da iawn. Wel diolch yn fawr am y croeso a wedyn ni edrych ymlan at bob dim arall yn fyn 'yn yn Llanllwni tafarn yr wthnos. Diolch yn fawr i chi. Iawn good diolch Good thing. yn fawr. Diolch yn fawr. Ma'r dafarn yn guriad calon y gymuned, yn fan cyfarfod i glybie ffilmie, darllen a chreffte, ac yn ail gatre i nifer o glwb ffermwyr ifanc yr ardal. Hwn yw'r dafarn local i ti ife? Ie hwn yw'r local ie. Hala bach gormod o amser 'ma falle. Dyna be' oedden nhw'n dweud wrtha fi, bo' ti'n byw 'ma, bron a bod. Wel, fi tri- fi trial pido dod mor amal â fi gallu t'mod ond os nad yw hon gytre neu swper fi ma' rai' fi ddod mas e. Oh look out. Nawr te, ti'n rhan o ffermwyr ifanc, yym beth yw'r clwb lleol i ti nawr 'en? Yy clwb Llanllwni de, clwb gore yn Shir Gâr, arguably Cymru yfe? Dyna fe, dyna be' ma' nw'n dweud, o chi 'di clywed e fan 'yn. Beth sy'n neud tafarn y Talar Llanllwni mor arbennig, se ti'n dweud? Wel, un, mae yn Llanllwni, a dau yw'r bobol lleol sy'n defnyddio'r lle, ch'mod? Dafarn pobol yw e. So heb heb yy pobol, oes dim dafarn na. Wel, ma' wnna'n wir, ma' ddim yn llawer o dafarn heb bobol. A fi 'di bod i llawer o reina 'fyd, tafarnde heb bobol, pob tro ma' poster llun fi ar y drws. Mae'n gallu digwydd. Er bo fi ddim at ddant pawb, ma' 'da fi ambell groupie ymhlith y to ifanc, ac o'n nw'n awyddus i ddweud gair. Ydych chi 'di bod yn dysgu rhyw gân newydd yn Ysgol Pencader? Ydyn. Ydyn. Ym Mhentre Bach Llanfyrnach. Ym Mhentre Bach Llanfyrnach, neu'n loris Mansel Davies. Chi'n gweld y loris 'ma rownd y lle weithie? Mm, ie. Chi 'di gweld un heno? Ydyn. Be' ti'n hoffi mwya am y lle 'ma? O yr yr yym tafarnwyr newydd nawr on' yfe wrth gwrs on' yfe? O moyn cwpwl o drinks 'ma ie? Mo- moyn i chi gwagio'r tab 'ma ie? Y bwyd, y pobol, cwmni, jyst mae e friendly iawn 'ma. A dyna pam mae'n dafarn yr wythnos ar heno, S4C. A gyda'r pwyse yn cynyddu am berfformiad digon da i ennill y Rhuban Glas, o'dd e'n amser i fi clatsio bant. Honi off de! Ia boi! Nawn ni weld sut ma' pobol Llanllwni gallu clapo. O ie boi, ni'n joio ni ne' be? Ia boi! Flat out! Fel am ei fod, ar y rewl. Siwr boi! Ia boi! Canu yn y gogledd a chanu yn y de. Canu yn y dwyrain a draw yn gwlad wes wes. Hen bobl yn dawnsio o flaen y rai ifanc. Dim ots 'da fi o gwbl os o's diesel yn y tanc. Ie, mae'r punters wedi dod, bois, mae'r punters wedi dod. Tyrfu'r tafarnde i seinio'r clod. Llond pocedi o arian, nid i weld talent, ond helpu'r dyn o Gwmfelin i allu talu rent. Weithiau ar deledu, ar sgrin S4C. Hwyl y noson lawen, ond piti am y checks. Diolch i Geraint Lloyd am chwarae ngheneuon i. Mae'r ceiniogau'n cael y siopa os mae'n buy one get one free. Ie, yeah, mae'r punters wedi dod, boys, mae'r punters wedi dod. Tyrfu'r tafarnde i seinio'r clod. Cyn bo hir efalle, byddai'n uffern gyda'r jawl. Felly cofiwch brynu rhywbeth i gadw fi ar y rewl. Ie, yeah, boi, diolch yn fawr i chi Llanllwni, ni'n flat out ar y ar y rewl. Good thing. Diolch am y croeso. Yeah, boy. Whoopa. Yeah, boy.